les phrases relatives au verbe awaye, wiye et eye. Amungane ajanye n'amavuga yawaye, wiye na eye. Muze muraraba irivuga rimwe rimwe mu ryungane iryo rivuga rihadikirije ico riza kuba ryavuyemo. Marazi yuko mperuka kubaha amavuga ngira ndabehe rero amungane. Le chien aboie pendant la nuit. Imbwa irakuga mwijoro. Ico kivuye muri aboyer. Timapitwa urantera ikigongwe. Ico kivuye muri apitoyer. Mama bale la poussière. Mama arakubura inkungugu. Ico kivuye muri balayer. Iryo rivuga. Il bégaye quelques mots. Avuga kekeranya amajambo amwe. Kivuye muri bégayer. Les dents broient les aliments. Amenyo arahekenya imfungurwa. Kivuye muri broyer. Cet or chatoie. Iyo zahabu irakaka. Kivuye muri chatoyer. Le chemin côtoie la rivière. Inzira itambukira iruhande y'uruzi. Kivuye muri côtoyer. Vous devez me défrayer. Mutegerezwa kunsubiza ivyo nakoresheje. Kivuye muri défrayer. Murayibona gusubiza umuntu ivyo yakoresheje. Nous délayons un peu de farine dans l'eau. Turakoroga ifarine canke ifu nke mu mazi. Murazi yuko delay ari gukoraga mu mazi. Tuvuze farine twumvamo ifarine canke ifu. Ifu busanzwe nyene mu gifaransa tuvuga la farine. Timo desanui. Urampagarika intuntu. Kivuye muri desanuye. Satan nous dévoie. Shetani atujana mu kibi. Kivuye muri dévoyer. La mort effraie tout le monde. Urupfu rutera ubwoba bose. Kivuye muri effrayer. Ndazi nta muntu numwe urupfu rudatera ubwoba. Mes parents égayent les enfants avec des histoires drôles. Abavyeyi banje baranezereza abana hamwe n'inkuru zitwenza. Urabona ko égayent ikunda gukurikiranwa na avec. Tu emploies bien le français. Urakoresha neza igifaransa canke ukoresha neza igifaransa. Kivuye muri employer. Kagabo essaie de résoudre ce problème. Kagabo aragerageza gutorera inyishu akagapfindo. Canke Kagabo aragerageza gutorera inyishu iki kibazo. Mu gihe turi mu buzima busanzwe problème ni ikibazo canke ingorane. Ariko turi mu biharuro problème na gapfindo. Rero essayer ni kugerageza. Essuie tes larmes. Hanagura amosozi yawe. Essuyer ni guhanagura. La fée flamboie. Umucanwa urarabagiza. Kivuye muri flamboyer. La foudre a foudroyé des enfants. Inkuba yakubise abana babiri. Umva foudroyer dukunda kwikoresha kenshi ku nkuba. Inkuba rero ntukunde gukoresha kenshi frapper. Uzokoresha foudroyer niyo bijana gukubita inkuba ikubita foudroyer. Nous devrions nous frayer vers la gloire. Twategerejwe kwicira inzira igana mu bunina hazwa. Urumva ko kivuye muri frayer vers. Les pays guerroient contre les autres quelquefois. Ibihugu biratera intambara n'ibindi rimwe rimwe. Umva kivuye muri guerroyer. Il joint les briques. Arahoma amajwe y'amatafari. Il joint les briques. Arahoma amajwe y'amatafari. Kivuye muri jointoyer. Soje anui. Urukino rurarambira. Anuye mazi yuko ari kurambira. Il renvoie son élève. Arirukana umunyeshure wiwe. Kivuye muri renvoyer. Vous devez repayer pour participer. Mutegerezwa gusubira kuriha kugira mugire nk'uruhara. Tuvuze participer twumvamo kugira uruhara. Umva go participer mu kintu ni kugira uruhara mu kintu. Il aimerait un mot dans un texte. Arakunda guca umurongo mw'ijambo mu gisomwa. Il a préparé avant de commencer à utiliser ma maison.
yatanze avance imbere yo gutangura gukoresha inzu yanje. Nupageyobye no bato. Turasoza n'ingafe neza ubwato bwacu. Kivuye muri pageye. Elle ridoit ses enfants. Arafata nabi abana biwe. Murazi ko ridoye ari gufata nabi. Ses yeux larmois à cause de ce rime. Amaso yiwe arakorora amosozi kubera ibicurane. Murazi ari nk'umuntu agwaye neza ibicurane yuko akorora amosozi. Rero no gufata ayo majambo yakoze.